Andingena kwecala umoya ngoba ndifike zindilinde egeyithini so kha kubekho option yoba ndingazilandi le hlobo loba ifuna undiqubule because ubuna wajonga apha kumkrolo omkhulu yandidibanisa necani kwalapha yayindiqubule nangoku yayingazange iqhuba yayo iyavela uba ingandikile iyandibawela eyi konke xa ndiphinda ndiphuma le gusha nantsi ndijongile and igudla intloko yayo ngoku apha egeyithi xa kuzawunyiwa ke ngoku eyi nqumile amanzi aphelile la ebedame maninzi apebhayo ungahamba naphina so ngoku icebo lokuqala sileqe ejimini sibhatale uba sizawufika umbane ukhona selokwenzeka umbane ungafika ungekho ungakwazi ubhatala mandiyani uba ndizawujima nawe okanye ndizawuthini bazawubona phaa xa ndifikile andingene kweli cala umoya ngoba ndifike zindilinde egeyithini so kha kubekho option yoba ndingazama uziqhatha ndithini mhlawumbi zisephaa ezantsi ndiyakwazi ke ngokufika ndichwechwe ndiyogalela kakuhle indawo ibe senje ndigalele kakuhle straight khandikwazi namhlanje ndifike nje ndabo manambe nazo ezinye zifuna ufaka inhloko ngondiliphethe iphele ezinye ziyalitsala ezinye ziyangqubana ngoku ndikazifika so ndazama ugalela noko ngolo hlobo ndikwazi ngalo but khandikwazi ugala kakuhle ngedlela so kodwa ke ndizamile ndazifita into ebalulekileyo ngoku elandelayo endiqonda bizawuba enye ingxaka lamanzi enkukhu ngoku sayijike ibala mandiphinde ndiwatshintshe kuba ahleli so ndizawatshintsha ke ngoku and then ukulandelayo ula ziyathini ngondigalela enye ibamba ngephondo ipheyila ndikwazi ukuthi nje ibambe ngephondo enye ifaka umlomo apha epheyileni kunzima kuyilonto enjalo but ke ndizamile kangangoba ndikwazile ndade ndazipha ke kodwa ke ngoku ndagqiba so ngoku noko ke tshintsha kwamenzeni uba ndigqibe ukhala amanzi ndiwasezi nkukhwini xa ndifuna le gate nale nkunza legusha phambi kwale gate xa ingqondo yam uba le gusha ehlobo endijonge ngalo andihamba biyekile na ukugila okanye isezawugila ngoba niyabona ngoba le mikhuba yayo iyavela uba ingandikile iyandibawela eyi ndiqonde ke ndizayijonga uba ndiyaba ndizawuthini yandilande le hlobo loba ifuna undiqubule because ubuna wajonga apha kumkrolo omkhulu yandidibanisa necani kwalapha yayindiqubule nangoku yayingazange ngaphambi kwam so ngokufuneka umane unyeka xa ikhona ikufuphi kuwo so ndaqonda ke ngoku andihambe ndiyotshintsha la manzi ezinkukhu xa ndifika utshintsha la manzi ezinkukhu ndifika ndiklina lana ngoba ndiyabona uba inengubo esele so ndaqonda le nto uba inale ngubo elisele ihlazi into yenzela nemanzi alihlane ndiklina ke ndayikhupha yona ndayilahla phaa ndatshintsha amanzi aklini ngokuthi xa ndiphinda ndiphuma le gusha nantsi ndijongile and igudla intloko yayo ngoku apha egeyithini yinto ke edla ngoyenza leya xa izawuthi igudle laa ntloko iyakuxeba kuzawunyiwa ke ngoku eyi andiyama ndizayithina nto le gusha qha ke ndizayibonela icebo uba ke itheniwe ngoku andiyazi uba kutheni ingehli le nto yayo kodwa khange ndileqe into nayo ke ngoku ngondisiza apha imane ndijikeleze qha ke ngoku noko nangoku ndikwazile ufika kungakhange kumke mbani babe ndileqa ufika kungakhange kumke kungekho load shedding xa kukho load shedding kunzima ubhatala iyathanda ukwenza into eninzi endingayaziyo kodwa ke ndikwazile ufika kungekho load shedding ndakwazi ujima kungekho load shedding so ndijima umqolo so ndathatha i-lead pull downs the actual ones then ndathatha i-lead pull downs with the cable so i-cable yeyona ndiyithandayo apha kwi-lead pull downs but soze ndikwazi mos ufilma yonke i-workout ndizofilma ezindawo ndiqomba okay ngoku ndi-comfortable uba sendisebenze enough ebejimini uba ndingathatha ividiyo because andikwazi vele ndithi ndifika ndithatha ividiyo ngapha andijim so ndikhetha ujima straight then ndenze ke loo video yalona so after that ndangena kwi-stationary bike obviously ndifuna ukwazi uba isifuba sam sibe kanti sivuleke kangangoba ndikwazi uba ndiyozingela kule ikufuphi mali date yokuzingela ndiyazi uba this week okanye kulaa veki but ininzi into enokubaleka kokuzingela ndiyokwenza kwezi veki zizayo and isizini ivuliwe ngoku because yi-31st kaMeyi so 1st kaJune season embaba livuliwe isizini ingulube ke all year round because yona ibona ngalani ba iyamosha ndawo yonke so apha ibonwe khona mayibulawa kuzocutha amananazo so ke ngondi ready ngokubona kwami nomzimba noko ucela lento bendifuna uyicele before elaxesha loba ndiyozingela so noko kuyeza namhlanje ingxaki ndizizamile kangangoba ndizizamile ebezikhona ezandoyisa andingakwazanga uzenza ndikwazanga uzenza kodwa ke ezi zibalekile ezingundoqo ndizenzile ngomso ke sawubona ubungomso siphathela ntona siyazi amangomso kuthiwa sezogwini